Pergi. Sakitnya tuh di sini. Kama tunjuak aja, George. Emang kalau di TV di, Mas? Tidak, George. Oh, ada dalam, ada susu, ada dalam tunjuak, dang. Oh, iyo lo, ya. Nursiah! Oh, lah bangkik paja ko baliak. Ubek, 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 ubek. Kini adiak jo urang lain, toke kunduah namo si Munin, aku telah ditinggalin, asoy lah diambuih angin, asoynya sudah tabang, alah diambiak urang, tinggalah saya surang, mancaliak asoy tabang. Asoy tabang. Ayuh, ya Allah, alah, indak tabang asoy ko. Gilo indak dalang talampau. Lah mulai galak surang, mancaliak asoy tabang. Ai, jan tokok jo palo den, tambah dalang den beko. Yuang manyanyi nak masuak mat doh. Iyo tu baa lo dang, ado lah jaleh dalang mah, pandai jo lah manangah. Bukan den nak muah manangah, sakik palo den. Tu ang nio manyanyi lo. Mai den nyanyi sasamo, ancak lagu Asoy Tabang, Asoy Tabang, Asoy Tabang lah. Ah, nyanyi lah, lah, lah. Lah, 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 lah. Tok, duo, tigo. One, two, three, four. Lah mulai galak surang, mancaliak asoy tabang. Bila aku terkenang, kekasihku tersayang, lah manungkuik manih lantang, wajahmu juga terbayang. Tiok malam ku batanggang, badan kuruih jo umang-umang. Nursiah, come back to me. Come here. Baliak lah, liak. Ah, Nursiah. Oh, don't cry. I am crazy. Kini aku jadi galau bila terkenang di kau, dalam mimpi cok mangigau. Nursiah ku panggil engkau, kok makan kini lah kurang, jarang mandi baun katapang, sunguik kini mulai panjang, lah acok mangecek surang. Cinto ajo ka Nursiah sorang ajo, ka si Baidar indak ado, ka si Mar indak lo do, ka Zaidar indak lo do, ka Seti tu indak lo do, ka Nursiah ciek e deh. Ah, bagus batinggal ajo. Iyo adiak bakandak, ndak ado carito, indak tapaso den maminjam ka tukang julo-julo tembak. Apolah salah aku ini hingga kau tinggal sendiri, kini engkau telah pergi. Sakitnya tuh di sini. Ah, kan sakik kan? Ah, tu kalau sakik minum ubek. Ah, jadi kalau nio cegak minum ubek kini, wakatu minum ubek. Nio cegak? Iyo, Pak. Ah, kini sampai masuk-masuk dalam ni. Ida sama si Munin itu. Cando apa benar Babang mangecek, tak pernah Dedek dengarkan.